Hello guys, welcome back to my channel. To moi aji bi video ekta banabole ase. To moikhan rati te manu la ghor te bhat khabole jabole ase. To etu khan bi apni khan sai thakibi. To moi aji bi video banabole ase. To apni khan sai thakibi. Kuta ke mangso banai ase. To murgi la pet nari khan. To etu nimu etu khan banai khotom hoina moi bhat khabole jabole ase, apni khan sai thakibi de. Morning te tu tate khabole ase, morning la tu moi sob banai khotom hoise, hoile bi samphale tu manu la ghor te khabole ase. To etia tu moi room te jaina ase, moi tu sob arrange kuribole ase, bacha tu mota para sai ase, tai bi kam jabole ase, mota bi naja kete moi sob etu khan arrange kuri dibo. To bacha bi tate humai na phone sai ase, tai tu phone etu sai ase. Eman moja para tai phone sai ase. To moikhan etia manu la ghor te bhat sat khabole jabole ase. To moikhan olop bhat sat khan kha dikhai dibo de. Su kuri ase etia to moikhan etia bhat khabole jabole ase. Rati hoise to etia moi jai ase to jaina moi pongja piche te dikhai dibo de. A few moments later. 1 saal ase to na? 1 years ase na? 2 saal hobole thaki tai. Oh, 2 years. Last te tu chiki para khai ase, kichi para khai ase. Etu mas bhat etu ase etu. To moikhan etia ghurai ase manu la ghor te bhat sat khabole jai na rati la aro aji la video tu moi tate end kuri dibo. To next video te log kuro de, bye.